Kesempurnaan hidup tenang dan aman, menghormati dan memuliakan orang tua. Wahai kawan-kawan ambo, wahai uda-uda ambo, wahai adiak-adiak ambo, bak kecek urang tuo awak, kalau pandai bakain panjang, labiah elok daripado kain saruang. Kalau pandai awak baamak samang, labiah sayang pado amak kanduang. Bueklah amak urang amak awak, ayah urang ayah awak, datuak urang datuak awak, supayo iduik ridho Allah di mano pun awak barado. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, allazi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Orang-orang tua kami yang kami hormati, sesepuh-sesepuh di dalam masyarakat kita ini yang kami hormati, para buya, para alim ulama, guru-guru kami, pengasuh-pengasuh wirid yang sangat kami muliakan, seluruh komponen masjid, pembina, penasehat, pengurus, dan jemaah yang kami hormati, yang tersanjung niniak mamak, tompek batanyo, tompek babarito, yang kami banggakan, rekan-rekan para pemuda dan para remaja, ibu-ibu kami, kaum muslimat yang dimuliakan oleh Allah. Syukur, alhamdulillah, kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmatnya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Bapak Ibu jemaah yang dimuliakan Allah, kita dalam hidup ini ingin tenang, ingin aman, ingin damai. Siapapun kita, dimanapun kita. Kayo ko awak, musikin ko awak, berpangkat ko awak, punyo jabatan ko awak, raja ko awak, rakyat jelata ko awak, ingin tenang, ingin aman, ingin damai. Iyo apo ndak? Resep yang diberikan oleh agamo supayo tanang pikiran awak, aman iduik awak, banyak resepnyo. Cuman awak kadang-kadang resep iko ado tapakai, ado indak wak pakai. Barang tu ado tapi indak dipakai. Ha, kalau ingin tenang, apo resepnya oleh agama, Ustaz? Yang pertama, ta'abbud ilallah. Rajin ibadat kehadirat Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nas. Jadi, na'budu di situ tu ta'abbud. La ma'bud bihaqqillah illallah. Tidak ada yang patut diibadahi atau disembah melainkan Allah. Orang yang menghadap kehadirat Allah, Allah pasti memberikan tenang pikiran, lomak perasaan. Tu janji Allah. Wa'ad dan wa'id, janji Allah pasti, baik janji yang elok atau janjinyo yang buruak, itu pasti. Orang yang sujud di hadapan Allah, banyak ibadah ke hadirat Allah, Allah pasti berikan ketenangan. Mano contohnyo, Ustaz? Ambo ko urang kampuang, Pak. Urang kampuang asli. Ka ladang, ka sawah, mamanciang, cari ikan, cari baluik, basawah di kampuang ko. Oh, ka parak, itu karajo ambo sajak ketek dulu. Urang susah. Tapi ambo di kampuang-kampuang tu manengok, ado ayah-ayah awak, amak-amak awak, inyiak-inyiak awak, inyo sacaro jabatan ndak ado, ndak ado. Sacaro pangkat ndak ado. Pendidikan, mohon maaf, mohon maaf, tidak merendahkan orang-orang tua kami, tidak sarjana. Anak balimo, anak baranam, anak batujuah. Malahan orang-orang dulu tu ado anaknyo 11, 12. Nyo orang-orang dulu tu rajin baranak, Pak. Bu, Bu, amak-amak di balakang lai ado anak nan 11? Ah? Iya. Nah, artinya Bapak dan Ibu, begitu anaknya banyak, kerja ke sawah, kerja ke parak, ado yang cari ikan, ado yang manjalo, tapi tenang hidupnya. Aman. Aman. Kenapa? Amak sumayang, ayah sumayang, amak ka surau, ayah ka musajik. Amak puaso, ayah puaso. Tenang hidup. Oh, diundang di urang, jadi. Ndak diundang, ndak baa. Diagiah di urang, jadi. Ndak diagiah, ndak apo-apo. Datang anak, alhamdulillah. Diagiah di anak, alhamdulillah. Ndak ado minantu datang-datang, ndak apo-apo. Aman. Anak banyak tu. Ah, kini ayahnyo karajo di kantor bupati, bininyo anggota dewan, anak baduo, pambantu balimo, ah, bacokak je lai, Pak. Ndak siko doh, ndak siko doh di sinan, ah. Ambo raso kalau di siko labiah parah dari itu, Pak. Padahal kerjanya sudah cukup lumayan, gajinya banyak. Kok risau, kok gelisah? Makasih. Kayu zam-zam nggak, Mak? Iya. Jadi, ya, Mak, Ayah, kenapa? Suami tak sholat, istri tak sholat. Anak, ah, jan ditanyo pulo oleh amak ayah, jan ndak soto pulo anaknyo. Resah, gelisah, ndak aman. Lalok, ah, jan ditanyo lo amak ayah. Pakai spring bed, ndak amuah lalok, pakai kipiah angin, ndak amuah, pakai AC, ndak amuah lalok. Kadang spring bednyo duo lapih, ndak jo doh. Ndak amuah lalok di rumah, bao ka hotel, ndak jo amuah lalok doh, Pak. Ayah amak awak dulu cubolah tengok. Anak basaboleh, balaki anak nan tuo, ah, pindah amak ka kamar nomor 2. Balaki lo nan nomor 2, pindah amak ka kamar 3. Balaki lo nomor 3, pindah lo amak jo ayah ka kamar 4. Ah, balaki lo nomor 4, ndak ado tabek lalok lai, pindah ka dapua. Dapua laloknyo. Aman. Padahal kasurnya sejak dulu, awak lahir dulu, kini anak lah balaki lo, lah baranak lo anaknyo tu, lah bacucu lo awak. Ah, kasua-kasua itu jo leh, lomak jo lalok. Iyo tu ndak? Kenapa? Amak rajin solat, ayah rajin solat. Bukan solat saja. Oh, ari baiak bulan baiak, amak puaso sunat, ayah puaso sunat. Ayah ka musajik, amak ka musajik. Dulu, ambo masih takona dek ambo ketek-ketek macam iko, Pak. Dulu ambo ketek-ketek, ndak saancak iko, ndak saganteng iko doh. Ah, iyo lah, nak, awak dulu bikin saruang, Pak. Bikin saruang. Ah, baguluang godang, sagodang kos iko deh. Ha, itu, ha. Ah, salemo malele doh. Ah, malintang lo salemo doh siko doh. Tu awak dulu ko aja awak ganteng-gantengnyo. Tapi amak wak ayah dulu cubo, pulangnyo jam 5 sore mandi, ka mugaribnyo datang ka musajik, isya di musajik, subuh, eh, jan ditanyo. Belum orang azan lagi di masjid, nyo lah barangkek. Ndak pakai listrik iko doh, ndak pakai senter doh. Daun karambia tu, ha. Ha, ko. Lai takana lai ndak? Ah, namonyo tu? Asli. Ah, tu, asli mangge. Asli. Itulah. Tenang. Malahan amak jo ayah ka maningga. Ka maningga pun tenang. Dipanggil anak-anaknyo, "Yong, siko, Yong. Ah, siko, Ndon, siko, Ndon, anak, siko, siko, siko. Ah, ko ayah ndak lamo lai. Tu tanah di situ tu, ah, jan barabuik-rabuik kalian ndak. Ah, tu nan balah ka muko tu, ah, untuak uni kalian itu. Nan tu, ah, tu uda kalian tu. Nan iko bagi ketek surang yo. Ah, nan karambia nan tigo batang itu, ah, tu tiok babuah suak dibagi yo, satandan itu, duo ka surau, duo ka musajik, ah, nan limo lai bagi sakaliliang ko yo. Ah, nan pisang babuah itu, ah, tu tolong sadakahan tiok bisuak, ah, apo yo, ah, dalam satandan itu, ah, duo sikik, bao ka musajik deh, bao ka surau yo. Yo. Tenang. Kini ambo tengok, Pak, di mano-mano bawirik, ndak nampak-nampak pisang lai, Pak. Lah tumbang yo, Pak. Ah? Ah, jadi amak ayah tenang hidupnyo. Oh, infak sadakah, jangan ditanya amak ayah dulu. Hidup sederhana. Bakobek siko, ha. Tahu bakobek ndak? Ha, lalu beko apo tu? Ah, babukak. Macam itu pemurahnyo amak ayah. Tenang hidup, aman hidup. Coba dibuka lah Allah Ta'ala hijab. Wahai orang agnia yang kaya-kaya, mungkin awak tidak kaya sebanyak orang yang lain. Mereka punya sawit 50 hektar, 400 hektar, tokonya di jalan mana pun ada, 400 toko, depositonya banyak, ndak terhitung. Coba, wahai orang kaya yang mendengar, yang menengok YouTube saya ini, ambil sebagian harta, bangun masjid, bangun musola, bangun panti asuhan, bayar guru mengaji. Karena apa yang kita tanam, itulah yang kita nikmati. Tidak pernah bertanam, jangan mimpi menuai hasil. Iyo tu ndak? Oh, guru mangaji di surau dulu. Memang ndak digaji dek amak ayah awak, tapi amak awak diantanyo jaguang, diantanyo karambia, diantanyo bareh, diagiahnyo padi. Ari baiak bulan baiak diagiah kain saruang ciek. Menghormati guru. Kalau kini entahlah, Pak. Ambo kalau dipanggia lai dek Pak Bupati, awak bupati siko, Pak, ya? Wali kota atau bupati? Bupati. Kok dipanggia lah ambo dek Bupati, "Kariman." "Ya, Bupati." "Di kau tu kan dah doktor S3, betul. Ini pekerjaan lima, mana yang Kariman pilih? Mana yang Ustaz pilih? Mau jadi dosen, guru SMA, guru SMP, guru TK, atau guru TPA, guru surau mangaji?" Kalau ambo, Pak, buliah mamiliah, ambo guru TK, Mak. Guru TK ambo, Mak. Tu ndak milih dosen? Ndak, kalau dosen payah, Pak. Baco buku siang malam, buek makalah, buek karya ilmiah. Nan diaja urang cadiak-cadiak bongak. Iyo, nan cadiak, cadiak juo, nan bongak, bongak juo. Mako cadiak-cadiak bongak. Makonyo kalau ado mahasiswa, lah 7 tahun, lah 8 tahun, lah 9 tahun, ndak tamat-tamat doh, ah, tu dek ndak bajudul tu. Jadi, kalau ado urang kampuang awak ko, ndak ado doh karajo, indak ka pasa, indak ka manggaleh, indak, apo, politik, indak ekonomi, indak ka parak, indak, apo indak jo doh iduiknyo doh. Ah, berarti indak bajudul doh, Pak. Ado judul. Oh, guru SMA, tambah parah. Anak-anak kini diaja malawan. Diaja SMP. Oi, anak-anak SMP kini labiah parah pulo. Ado umpamo 700 anak SMP beko, tibo waktu zohor, yang solat di masjid paling-paling 70 orang. Kecuali yang SDIT, tu semua diwajibkan. SMPIT diwajibkan. Tapi kalau guru TK, sodap. Masuk jam 8, baliak jam 10. 2 jam nyo, Pak. Modal satu cuman ayah. Ciek modalnyo, Mak. Balon ko ado lima. Meletus pulang lai ayah. Jam 9 istirahat. "Yo anak-anak." "Ya, Bu Guru." "Kita istirahat ya." "Ya, Bu Guru." Buka kuenya, buka. Paruik konyang, gaji 1.500.000 sabulan. Maaja ngaji di surau anak-anak macam ko, "Hei, jan heboh jo. Oi!" Ndak pedulinyo doh, Pak. Anak pandai ngaji, anak pandai azan, anak pandai solat janazah, anak pandai baco doa, anak pandai baco Al-Quran. Gaji guru 250 sabulannyo, Pak. Lah 3 bulan lo ndak dibayia-bayia dek panitia doh. Itulah nasib guru-guru ambo. Cubo. Wahai orang yang kaya, sisihkanlah sebagian harta yang membuat kita bahagia. Saya guru mangaji di surau kampuang ambo itu batigo, kan ambo gaji katigo-tigonyo. Ah, cubolah. Tu apa guna uang deposito yang banyak itu? Hasil yang 500 sawit yang hektar itu untuk apa? Toko yang mana di simpang jalan semuanya ada. Untuk apa? Mati nanti. Tinggal. Iyo tu ndak? Nah. Oh, anak ka mandoakan awak, Ustaz. Amak ayah betul. Semua awak punyo keinginan anak ka mandoakan awak. Tanyolah, tapuaklah dado, tanyo salero, ya Allah. Mati ambo bisuak batigo anak ambo, sialah ka mamandikan ambo, sialah ka manyumayangkan ambo, sialah ka mandoa impak wakaf sadakah untuak ambo. Ndak nampak gambarnyo doh, Mak. Ndak nampak. Yang gadang, awak arok inyo ka mamandikan awak, inyo tiok malam iko karajonyo. Ha. Itu nan ka mamandikan awak tu. Lain nan nomor duo, harap wak beko ka nomor duo. Hanyo ndak iko karajonyo doh, tapi manjongkoknyo balakang kadai urang, balagu ayam. Itu kan mamandikan yang manyolatkan awak. Entahlah. Bersyukurlah amak dan ayah di kampuang. Anak mangaji, anak solat, anak belajar, anak menyejukkan hati. Inilah yang disebut qurratu a'yun, intan mutiara permata. Ha, cubolah anak-anak awak, alhamdulillah. Sojuak nengoknyo. Jadi membuat awak tenang, aman, damai, sujud di hadapan Allah. Artinya apa? Ibadah. Oh, dulu belum pernah tahajud. Cobalah tahajud. Cobalah tahajud. Dulu belum pernah duha, buatlah solat duha. Oh, dulu belum pernah zikir yang qasad, yang disengaja sampai 500 tiap malam. Mau nak baca subhanallah, nak alhamdulillah, nak Allahu Akbar, nak la ilaha illallah, nak istighfar, silakan. Astagfirullahalazim, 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 astagfirullah. 500 tiap malam, 500 tiap malam, 500 tiap malam. Insya Allah, Allah kirimkan yang disebut dengan malaikat rahmat membuat ketenangan. Belum amak ayah selesai berzikir, ketenangan sudah diberikan oleh Allah. Cubo tengok ayah amak wak dulu. Jago wak jam 3 malam. Subhanallah, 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 subhanallah. Jago wak jam 4 malam. Tadanga juo dek wak, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jago wak jam 5. Tadanga juo leh ayah tu, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Jam 5.30 wak jago, tadanga juo leh, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Begitu amak ayah tenang hidupnya. Oh, dulu ndak pernah baca Al-Quran. Coba, saya akan baca Al-Quran one day, one juz. Saya akan baca Al-Quran sahari samalam itu satu juz. Zohor 30, Asar 30, Magrib 30, Isya 30, Subuh 30, satu juz sudah. "Ustaz, ambo ndak ado Quran di rumah, ciek nyo untuak anak lo nyo, Ustaz." Ah, sikolah konai, Pak, sikolah konai awak. Balimo sarumah, ciek Al-Quran. Kalau awak baliak lan pulo, balimo awak sarumah kini 10 HP tu, Pak. HP ketek ado, nan gadang ado. Kadang-kadang nan gadang-gadang sadonyo. Di ma duduak HP tu. Basanda, basanda HP jo. Talalok, talalok HP nyo. Duduak di ateh Honda, HP jo. Muko rumah, HP jo. Duduak di mano, HP. Cubo buek macam itu. Di mano duduak, Al-Quran. Di mano duduak, Al-Quran. Tatmainnal qulub. Al-Quran akan membawa ketenangan hati. Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an. Sinarilah rumahmu dengan suara Al-Qur'an. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Zikir, tutup madoa, buka Al-Qur'an. Oh, ndak bisa satu ayat, apa, satu juz, setengah juz, ndak bisa satu halaman, ndak bisa 10 ayat, ndak bisa lima ayat, ndak juga bisa dua ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fi, hudal lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Dah, dua ayat samalam, dua ayat samalam, dua ayat samalam. 1 tahun sudah lebih 700 ayat. Tapi satahun iko, barapo ayat baru tabaco? Wak nak ingin jo tonang pikiran. Sementara Al-Quran yang namonyo pedoman hidup, kalam Allah, pedoman hidup yang disebut nuraini. Allah berikan dua cahaya. Satu cahaya Ramadan, yang kedua cahaya Al-Quran. Ikolah nanti yang menjadi syahadah, penolong awak nanti di padang mahsyar. Kanapo indak tolok mambali? Dan ndak ado pitih doh, Ustaz. HP 2 juta tabali. HP 6 juta tabali. HP 10 juta tabali. Al-Quran yang hebat 250 ciek, yang kurang hebat 200, yang ka bawah yang normal biaso 80 ribu. Kanapo ndak tabali Al-Quran itu? Coba. Mak dan bapak, rekan-rekan pemuda remaja yang terhormat. Jadi, ingin tenang, ingin aman, menghadaplah kepada Allah. Kalau dunia ko ka dibaco amak ayah lah sasamo, labiah pintarlah amak dari ayah mambaco dunia ko. Bacokak, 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 bacokak. Itu isi dunia, Pak. Tengok kini Jawa dan sekitarnya, gempa bumi, angin, topan, banjir. Coba tengok. Ah, coba tengoklah di Batam kini, coba. Rebut lagi kampung ini, dihalau lagi orang ini. Tu dunionyo doh, amak ayah, karena kepentingan dan kekuasaan. Kepentingan dan kekuasaan. Mohon maaf, Bapak dan Ibu, anak-anak kita, keluarga kita yang mungkin masuk anggota dewan pada tahun ini, itu karena kepentingan dan kekuasaan. Itu aja. Kalau kita ni ndak ado, awak ingin tonang, ingin aman. Nah, kapan? Saya tenang hidup, saya akan mulai baca Al-Quran. Ustaz, tigo urang siko di surau ko, Ustaz, batigo lo surau tu, Ustaz. Baduo siko, ah, batujuah, Ustaz. Ya, banyak orang yang mampu di kampuang awak iko. Gaji mereka itu. Alah, Ustaz mangecek jo macam itu, mohon maaf. Kita punya pesantren, guru kita lebih kurang 52, santri kita lebih kurang 500 orang. Sampai hari ini tidak ada dipungut biaya uang SPP 1 sen pun. Guru saya gaji. 52 orang, dua orang cuman pegawai negeri, semuanya 50. Honor dari saya, Ayah, honor, Pak. Saya ndak ada sawit, saya ndak ada punya karet, saya ndak ada punya toko, ndak ada. Mungkin dari doa anak-anak ada aja rezeki. Tenang hidup, aman, ndak ada masalah. Itu satu. Ingin tenang, ingin aman. Yang kedua, ingin tenang, ingin aman, ingin damai dalam hidup. Apa resepnya, Ustaz? Birrul walidain. Amak jo ayah jan dilupokan. Jan dilupokan. Wahnan ala wahnin. Amak awak yang hamil, makin hari makin lemah, makin lemah, makin letih, makin lelah. 9 bulan 10 hari. Kok buruak bana amak awak, kok codiak jo amak awak, kok bodoh pun amak awak. Ikolah hebatnyo amak awak, ayah-ayah. Mohon maaf ambo, mohon maaf ambo. Amak yang mampunyo anak 10 urang. Yang amak kadang-kadang ndak pandai tuli baco. Yang amak ndak pandai sakolah. Iduik susah. Tapi anak 10 orang bisa menjadi orang. Ado anak pegawai negeri, ado jadi dokter, ado jadi pedagang, ado jadi petani, dan lain-lain. Padahal amak ndak pandai tuli baco. Dipanggil oleh Pak Wali, "Mak, datang ko ka kantor ya, Mak." "Manga tu, Yong?" "Ado surek tando tangan." "Ndak pandai doh." "Coret ajo, Mak." "Ndak pandai doh." Nah, bapaciak tangan amak tu bacoret. Macam itu, ha. 10 anak. Amak ndak sakolah, ayah ndak sakolah, tapi anak bisa manjadi urang. Dibalikkan, 10 orang anak, 10 orang anak belum tentu bisa memelihara seorang amak. Iyo tu ndak? Iyo pun ndak? Yong, ndak baliak waang, Yong, ko kawan ang lah pulang sadoalahnyo, ko urang kayo buliah baiak ulang baiak ko nah. Tengoklah amak yo, Yong, lah lamo ndak pulang. Oh, mohon maaf, Mak, patah ndak baliak ambo, tapi ambo kini di Australia. Batambah ibo ati amak. Telpon lo nomor duo. "Yong, ndak baliak, Yong?" "Uda, ang ndak baliak doh tu, ang ndak baliak jo doh." "Baliaklah, Yong, taragak amak ko." "Itulah, Mak, ka pulang bana rasonyo patang. Tapi kini ko ambo barado di Brunei ko, Mak." Tambah jatuah aia mato. Lalu nan padusi kawan inyo, "Dek, yo, lai basuo jo anak ambo di sianu patang?" "Lai, Mak, tu ndak baliak, keceknyo baliak telpon lo." "Apiak, baa ko ndak baliak?" "Lai nyo, Mak, ndak baliak nyo. Pi ambo ado karajo kini di Batam." 10 orang anak. Satu orang pun, jangankan memelihara seorang amak, jangankan memelihara seorang ibu, manengok amak ajo sakojap ndak sompat doh. Mana letak kebahagiaan hidup akan diperdapat, sementara Rasul ridallahu fi ridal walidain. Keridhaan Allah terletak dari kasih sayang ibu dan ayah. Raja di kampung orang. Raja awak di kampung orang. Duduk dalam singgasana terhormat. Dikawal kita pergi siang dan malam. Hormat urang ka awak. Wahai uda-uda ambo di rantau. Wahai dunsanak ambo di rantau. Yang manengok YouTube ambo iko. Cubolah baliak besok ka kampuang. Duduak dakek amak awak. Buyuang jo diimbau di amaknyo. Iyo tu ndak? Iyo tu ndak? Tidak ada pangkat dan jabatan di hadapan ibu. Begitu Allah letakkan kemuliaan seorang ibu di hadapan Allah. Jadi amak jan kecewa, Mak. Mulia amak luar biasa, Mak. Luar biasa. Cubolah. Bilo taraso lomak maimbau amak tu, Ustaz? Bilo taraso lomak maimbau ayah tu, Ustaz? Baru tarasonyo lomak punyo amak, punyo ayah, kalau amak jo ayah ndak ado lai, Pak. Malam iko dianggap tadi puaso terakhir, malam iko dianggap malam takbir, besok adalah hari raya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha, ingin wak nengok amak, nak tengok ka rumahnyo, nampak lah rumah tuo. Lah tagajai-gajai je lai, Pak, janjangnyo, tangganyo. Tabayang lah amak macam iko. Baleh, amak ndak ado. Kesempurnaan hidup tenang dan aman, menghormati dan memuliakan orang tua. Wahai kawan-kawan ambo, wahai uda-uda ambo, wahai adiak-adiak ambo, bak kecek urang tuo awak, kalau pandai bakain panjang, labiah elok daripado kain saruang. Kalau pandai awak baamak samang, labiah sayang pado amak kanduang. Bueklah amak urang amak awak, ayah urang ayah awak, datuak urang datuak awak, supayo iduik ridho Allah di mano pun awak barado. Suai? Suai, Mak? Jangankan anak orang, anak awak, Pak, anak urang. Tingga di rumah awak, tingga di rumah awak. Inyo rajin, inyo soleh, inyo patuah, inyo tawaduk. Ndak tolok mintak pitih ka inyo bali boreh doh, Pak. Kan inyo patuah, apo lai anak awak. Kok kayo no anak awak, kok punyo jabatan pun anak awak. Yang kemuliaan amak, kemuliaan ayah, hebatnya, tak pernah mamintak samo anak doh. Ndak pernah mintak baleh jaso ka anak doh. Tengok jo amak jadilah, Nak. Tengok jo amak jadilah, Yang. Tengok jo kami baduo jo ayah ang jadilah, Nak. Itu cuman dimintak oleh ayah jo amak. Iyo tu ndak? Ndak mintak piti doh. Makonyo Tuan Guru awak, Buya Abdul Somad manyampaikan, ndak bisa awak mambuek amak awak rumah nan gadang, ndak bisa awak mambawa amak awak ka Makkah, bia haji, bia umrah, ndak bisa awak mambalikan oto untuak amak awak, dek awak ndak bapunyo. Sakali-kali jangan manyakiti hati amak jo ayah. Begitu diajarkan oleh agama. "Wa bil walidaini ihsana." Babuek eloklah ka amak jo ayah. Maka dalam ilmu tafsir, tidak ajo amak ayah, ayah kontan dan amak kontan, tetapi seluruh orang tua buatlah selaku mak dan ayah awak. Iko kadang-kadang jo amak ayah awak elok, jo mintuo ndak elok, ah, ko lah mambuek cilako doh, Pak. Amaknyo datang mako, "Makan apo awak, Mak? Samba apo nan awak masak, Mak? Dagiang apo awak bali, Mak? Ikan apo nan awak baka, Mak?" Ah, pulang ko bantan jo taksi. Ah, tibo mintuo pura-pura domamnyo, ndeh, Mak. Bu, Bu, ibu kalau dapek dek ibu minantu nan macam iko ko, ha, banyak. Sakik ati tu, bah. Datang ibu tu, anak do dicuai, anak ibu nan laki-laki. Ah, ka dipanggia dek lah, dek anak ibu ko. "Dek, sinilah, Dek, ni mak dari kampuang tibo, buekkan aia, kaco kato bini." Inyo dari dalam kamar, "Buekkanlah dah aia tu untuak amak, ambo damam kini ko," ni. Ah, apo jawaban amak, cubo? Pasti amak mangaluan cakap, "Tak usah dibuek, Yong. Ambo lah minum tadi di simpang tu, ah." Padahal koriang ko amak ko. Begitu orang tua. Mako, amak jo orang tuo awak, jo mintuo awak, tidak ada beda di dalam Islam. Satu contohnya, jo mintuo laki awak, jo mintuo awak yang laki-laki, tak batal uduk. Mintuo padusi, tak batal uduk. Jo mintuo laki awak ndak boleh manikah. Jo mintuo padusi awak ndak boleh manikah. Macam apo ndak buliah jo amak ayah awak, macam itu jo mintuo awak. Kenapo jo amak awak elok, jo mintuo ndak elok? Ado sabaliknyo, jo mintuo elok, jo amak jo ayah ndak elok. Ah, mano kan tonang iduik, mano kan dapek lapang iduik, rajoki pun payah. Ambo amak ayah, ya. Dulu, katiko ambo kuliah, amak masih iduik, ayah masih iduik, S1, Pak. Tapi amak ayah no tingga dalam parak, dek iduik susah. Ah, datanglah ambo pakai sapeda manengok amak jo ayah ka dalam parak. S2 ambo amak ayah ndak ado lai. S3 ambo amak ayah ndak ado lai. Pagawai negeri ambo amak ayah ndak ado. Lah baranti ambo jadi pagawai kini amak ayah ndak ado. Lah pai haji umroh ambo amak ayah ndak ado. Tarasolah di situ amak ayah kesempurnaan iduik ndak sampai. Kenapa? Sebab ndak dinikmati dek amak ayah ambo apo rajoki nan ambo dapek. Berbahagialah abang-abang ambo, uda-uda ambo, uni ambo, urang tuo masih ado. Dapek dek amak ayah menikmati rejeki yang ado dapek dek awak, baik urang tuo. Sejuk rejeki awak. Cubolah. Yang ketiga. Yang pertama tadi, apa tadi resepnya? Apa tadi? Banyak ibadat kehadirat Allah. Yang kedua, berbuat baik kepada orang tua. Bia amak ayah awak, bia amak urang, bia ayah urang. Amak-amak ayah ko dak kurang hafal, mungkin baterai lah suak nak. Yang ketiga, ingin tenang, ingin aman, ingin damai, hidup di mana pun dan siapa pun, hal ihwal. Hal ihwal. Akur awak dengan urang. Dengan tetangga, tegur sapa. Dengan jemaah, tegur sapa. Di mano pun awak, tegur sapa. Dulu, amak ayah, katiko Nabi Muhammad berado di tanah haram, Mekah. Zaman waktu zaman jahiliyah, ndak tenang. Ndak tenang di Mekah, Pak, ndak tenang. Kenapa ndak tenang? Karena di Mekah waktu itu, amak ayah, masyarakat tidak harmonis. Yang kayo bangga dengan kayo, yang bagak bunuah-mambunuah, yang teler, yang mabuk, yang zina, yang rampok, yang maling. Ndak aman. Ndak aman. Pindahlah Rasulullah hijrah dari Mekah ke Madinah. Belum sampai Rasulullah di gerbang, "Tala'al badru alaina min saniyatil wada." Disambut Rasulullah. Siapa yang nyambut? Masyarakat Madinah. Padahal masyarakat Madinah tidak semuanya umat Islam. Ada Bani Nadir, ada Bani Qainuqa, ada Yahudi, ada Nasrani, ada Majusi, ada umat Islam. Tapi mereka akrab. Maka damailah Madinah. Dulu namanya Yasrib, bertukar dengan Thaibah. Thaibah ditukar dengan Madinah, ditambah Munawwarah. Dari Yasrib menjadi Madinah Al-Munawwarah. Aman, tenang. Kenapa? Akur. Di sikolah kadang-kadang kawan ayah awak. Ibadat rajin, amak ayah dihormati, tapi jo tetangga ndak elok doh. Siko tu kawan ayah awak. Kadang ado lo, kadang-kadang amak ayah, sebagian kecil. Rumahnyo dakek masajik siko. Tibo azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Dia solat bukan di masajik dakek umahnyo. Non dakek sinan, non dakek kiun, non dakek sinan. Kenapa dia ndak solat dekat masjidnyo? Banyak ndak elok urang. Lai paham tu ndak? Ndak paham tu? Kalau ndak, den gas lah. Banyak ndak elok jo urang. Dianggap urang tu ndak elok, dianggap urang ko buruak, dianggap urang ko macam-macam lah. Inyo jo nan elok. Tu salah pergi ke sana. Tidak. Solatlah ke masjid sana. Pergilah ke situ. Pergilah ke sana. Ndak apa-apa. Tapi amak ayah, pergi solat ke sana ke sini itu hukumnya sunat. Yang wajib silaturahim. Kenapa yang wajib ditinggalkan, yang sunat dikejar? Coba. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Innallaha alimun khabir. Allah ciptakan awak laki padusi, bersuku berbangsa. Dulu Indonesia sebelum merdeka, yang Sumatera Barat, yang namonyo Medan, yang namonyo Aceh, yang namonyo Riau, dulu namonyo Sumatera Tengah, Riau, Jambi, Palembang, Jawa, Bengkulu, Sumatera Tengah. Begitu menyatu dari Sabang sampai Merauke, tunggang langgang yang namonyo Belanda, tunggang langgang yang namonyo Jepang, hancur karena kebersamaan. Ha, kini amak ayah, di sikolah lotaknyo awak kurang harmonis, mako razoki payah. Kalau ndak baelok-elok jo urang, razoki payah, Pak. Jan ka mintak lah, maminjamnyo ndak dapek doh. Pak, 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 yo, pinjam cangkua nan patang, Pak. Nan ma ko? Nan ambo patang, oh, ndak elok lai. Lah patah cangkua tu, ndak elok lai. Nyo tagantuang dakek dapua macam itu. Ndak elok lai ni. Ndak elok ajo urang. Mamintak ndak sanggup. Ndak ado, agiah rokok sabatang lah. Ndak sanggup mintak, kanapa? Nyo ndak elok-elok. Tapi kalau elok ajo urang, ndak paralu mintak doh. Pucek no, alah marokok lah. Ko rokok ko, ha, ni. Ha. Macam itu amak ayah. Jadi kalau elok ajo urang, murah razoki, Pak. Ambo menikmati sampai hari ini. Pondok pesantren awak, hasil pergaulan. Ado-ado jo kawan-kawan yang kirim pasir, kirim semen, kirim paku, kirim cat, kirim, apo namonyo ko, keramik, macam-macam. Hasil pergaulan. Iko awak batigo badiak-adiak kakak, ndak baelok-elok, baapo dah, curo datang razoki, cubo ya. Tigo badiak-adiak ndak baelok-elok dah. Nan surang lai, diambiaknyo lah diang. Dakek siko udah ko, dalapi be ko, dakek siko. Nan putuihin dia tu ko. Nan ka dicatuaknyo kakak inyo, abang inyo, adiak inyo, la ilaha illallah. Patuik kan dapek anak awak sunat Rasul, beko patuik kan dapek dari apak eteknyo, amplop ndak jadi dapek. Patuik kan datang neneknyo mambaok pisang, ndak jadi dapek. Nyo ndak belok-elok doh. Lai jaleh amak-amak tu ndak? Bialah awak buruak asal lai disapo dek urang. Bialah awak miskin asal dihormati dek urang. Apo gunonyo awak kayo tapi dicemooh dek urang? Ah, ikolah bak kecek urang kampuang awak, urang tuo-tuo awak, tungku tigo sajarang, tali tigo sapilin. Ibadah banyak, amak ayah orang tuo dihormati, dan pergaulan awak harmonis di mana pun. Ikolah tali tigo sapilin, tungku tigo sajarang. Insya Allah aman. Mako urang aman tu amak ayah, tenang pikiran, lomak perasaan. Ndak ado beban dalam iduik doh amak ayah. Ndak ado beban. Lomak sadonyo, lolok mano aja doh. Yang dimakan sado lomak. Tu tengok amak ayah awak dulu. Bonyo bareh duo tekong ka parak, dimasaknyo sinan. Baduo, ayah surang, amak surang. Ah, dibakanyo ikan asin. Ah, digiliangnyo jo lado ijau tu, ha. Makan baduo. Duo tekong, Pak. Salasai, Mak. Kecek amak ka lakinyo, "Eh, dah, dah, dah. Kalua salemo ni." Ah, duo tekong masaknyo, Pak, baduo makan. Salasai, Pak. Ah, kini awak batuk balimo dalam rumah tu, ah, masak duo tekong. Ah, duo kali makan ndak abih-abih, Pak. Ndak doyan, maksud kini ndak doyan, nah. Ndak selero. Kenapa ndak selero? Iko ndak tonang, siko ndak aman. Lai jaleh ndak? Makanya amak dan ayah, orang yang tenang pikiran, tenang perasaan hatinya ini lapang, itu ndak perlu awak memanggil Allah. Allah yang memanggil. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Yang manggil Allah, bukan kita yang panggil Allah. Allah yang panggil, "Hai jiwa yang tenang. Irji'i, sinilah, sini, sini, sini. Sini kalian." Allah yang manggil amak ayah. Makanya orang-orang tua dulu mengajarkan kita, selalu saya dengar itu dan kita tonton, Kiai Haji atau doktor kita, buya kita, Razi Hasyim, apa? Hasyim Razi, apa? Nah, buya kita kan coba, dia ngaji makrifat, ngaji hakikat, coba. Orang yang tenang, aman. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah kalian keridoanku. Kan ya, pasti ni nak, sini, sini. Sini, sini sayang, sini sayang. Fadkhuli fi ibadi. Masuklah kalian ke dalam hambaku. Kalian semua hambaku. Sini, sini. Fadkhuli jannati. Masuk dalam surgaku. Tu surgaku. Masuk, masuk, masuk. Ndak perlu unjuk rasa, "Ya Allah, saya solat. Ya Allah, saya zikir. Ya Allah, saya sadakah." Ndak perlu lagi, amak ayah. Karena Allah, "Innallaha ya'lamu ma tusirru wa ma tu'linun." Sungguh Allah tahu siapa yang tenang pikirannya, enak perasaannya, jiwanya, semuanya diberikan kepada Allah. Allah lebih tahu. Apa yang kita cari dalam hidup lagi, mak dan ayah? Coba, apa yang kita cari? Ndak lamo iduik awak ko lai, mak ayah, ndak lamo. Dan ambo tengok sajak masuk ambo tadi, ambo tengok ka kanan, tengok lo ka kida, tengok lo ka muko. Tu mohon maaf yo, mak yo. Mak. Oh, mak. Cubo dah, mak, tengok dari suduik tu yo, mak yo. Ah, mandang ka suduik ko. Mano nan banyak, nan tuo-tuo atau nan mudo-mudo? Ah, ndak lamo lai tu, mak. Maaf, ambo ka ayah-ayah ambo yo. Bisa ambo tes. Amak-amak di balakang, ayah-ayah ambo ko, bisa ambo tes. Lamo ndak awak ko iduik di ateh dunia tu sabanta ni? Bisa ambo tes. Ba, ka awak tes urang ndak? Ha? Ka awak tes urang? Ba, ketua, mano ketua awak tadi? Ha, bisa, insya Allah, bisa. Tapi pastinyo tu awak serahkan ka hadirat Allah. Kalau boleh izin, ya, kalau boleh izin, cubo izinkan ambo batanyo ka ayah ambo nan muko ko lah, ya. Ayah, ayah lah bara umua ayah, ya? 57. Rasulullah bara iduiknyo? 63. Oke. Izin ambo kek datuak ambo ko, ha, atuak. Atuak bapo imam, apo, bapo umua atuak? 72. Rasulullah bara? Ah, ko lah bonus ko, ha, ya? Lah barapo bonusnyo? Ah, sambilan. Kini wak cubo lai. Lamo ko ayah ambo ko baduo ko iduik lai atau indak? Ha, mai wak cubo. Dulu dalam rahim ibunda yang mulia, sudah teken kontrak kita dengan Allah. "Hai si fulan, jodoh kamu si anu, anak si anu. Si fulan, rezeki kamu sebanyak itu. Si fulan, umur kamu sekian. Si fulan, penyebab kamu mati karena itu." Setuju? Setuju, ya Allah. Tanda tangan. Sudah kita tanda tangan. Kini ayah ambo ko 72. Yang ayah ko 57. Kalau dulu ayah ambo iko hanyo dalam rahim amaknyo 58, yang ayah ambo ko 72. Ah, bara tingga lai? Ha? Ah, satahun ko te lai. Ha, salasai pamilihan umum, so abih tu. Nah, ndak lamo lai. Macam itu juo awak-awak ko, entah ambo yang dulu, entah ayah ambo dulu, entah abang ambo dulu, entah amak yang dulu. Amak macam itu juo, Mak. Tengoklah kawan kiri kanan, Mak. Ko ado nan pucek-pucek tangguang sabonta lai tu, Mak. Kakok-kakok lah kuduaknyo ketek. Ah, kakok kuduaknyo, asuranyo ngakok kuduak awak, ma nan angek yo. Ah, ma nan dingin. Artinyo, Mak Ayah, percaya tidak percaya, umur ada batas. Karena dunia ini fana, bukan baqa. Dunia ini akan binasa. Awak ko lil hawadis, barang yang mendatang, tiap yang mendatang pasti binasa. Ndak lamo lai. Ado 2 tahun, ado 3 tahun, ado 5 tahun, ado 7 tahun. Itulah untuak awak lai, Mak Ayah. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hai orang beriman, takutlah kalian kehadirat Allah. Takutlah. Kenapa Allah bilang, "Takutlah kalian kepada-Ku," kata Allah? Karena azab Allah pasti. Ancaman Allah pasti. Maka di ujung ayat Al-Quran dibilangkan Allah, "Azabun alim, azabun azim, azabun syadid." Ndak ada satu pun azab Allah itu yang indah. Semuanya adalah sangat mengerikan. Takutlah kalian. Maka kalau takut, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Asal kata wal tanzur, nazara yanzuru, unzur. Tengoklah dirimu, periksalah dirimu, introspeksilah dirimu. Ma qaddamat lighadin. Seberapa baru amal ibadat yang kalian perbuat untuk hidup yang lebih panjang? Habis dunia, masih ada enam negara yang kita tempuh. Alam kubur, alam kiamat, padang mahsyar, berhisab, mizan, siratal mustaqim. Lulus, dapat surga. Jatuh ke bawah, dapat neraka. Baru sebut yaumil akhir. Satu persatu memerlukan stasiun-stasiun, memerlukan tanggung jawab di mahkamah Allah Rabbul Jalil. Waktu yang singkat, amak dan ayah, masih akal normal diberikan Allah, kesehatan masih diberikan Allah, pergunakanlah waktu yang singkat, penuh barokah. Jangan waktu yang banyak, tapi sia-sia. Terakhir, amak dan ayah, bangga saya nengok amak dan ayah, terutama rekan-rekan pemuda remaja yang ikut bersama awak, karena ini generasi dan regenerasi anak-anak awak yang akan mengganti awak. Bertanamlah hari ini, maka besoklah mereka pengganti kita. Dan orang-orang tua kami, berbanyaklah amal ibadat sesuai dengan kemampuan bapak dan ibu. Yang suka zikir, zikir, yang baca Al-Quran, yang suka jemaah, yang suka silaturahim, yang suka puasa, yang suka infak sedekah, dan lain-lain. Ambillah mak dan ayah yang banyak bertanam, banyak menuai hasil. Tidak pernah bertanam, jangan mimpi menuai hasil. Demikian amak ayah, semoga bermakna, manfaat, semoga bermanfaat buat kita bersama. Tentu bila ada silap dan salah, mohon maaf kepada para buya-buya kami, guru-guru kami, tidak bermaksud menggurui, tetapi mengulang-ulang kaji untuk kita basamo. Doa dari amak ayah, dunsanak-dunsanak kami, sangat kami harapkan. Kami berkeliling berdakwah, tentu kesehatan badan sangat-sangat ditentukan untuk berdakwah ini. Doa amak ayah, sanak keluarga, kawan-kawan, uda-uda dan uni-uni ambo, doakan kami sukses selalu menyampaikan dakwah dan berikanlah Taala kekuatan dan kesehatan. Kami pun juga mendoakan amak dan ayah, sekecil apapun amal ibadat yang awak lakukan, semuanya hendaknya diterima Allah Taala. Sekecil apapun dosa yang pernah kita lakukan, semudah-mudahan Allah Taala ampunkan dan diganti dengan kebaikan. Demikian dan terima kasih, silap dan salah mohon maaf. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.